Nowend zusamme. Un alles klar soweit. Nodem mer jetzt beim letzte Mol jo in die Höhl rinkomme sin, uns an dem Zwerg vorbeigeschlich han un e Leuchtfeuer gefunn han, müsse mer jetzt halt die Tour mol gucke, was in der Höhl so alles abgeht. Ich hab mol mindestens zwo Wege gefunn, die mer gehe könne. Un dann du mer einfach mol gucke, was mer alles finne, ne? Viel Spaß. Wie euch vielleicht ach schon uffgefalle is, geht de Death Counter wieder. Un zwar, der geht ach wieder automatisch, einwandfrei. Ich hab zwar, ja, net die ganz Woch, awwer mol mit Sicherheit, ja, sage mer mol drei Viertel von de Woch damit zugebrunge, den zum Laafe zu krieche. Ich hab do zwar Hilf dafür gebraucht, also von dene, die den ursprünglich mol entwickelt han, awwer ich weeß jetzt, wie das geht. Ich weeß, wie mer e Cheat Engine benutzt. Ich hab die zwar jetzt natürlich net an, awwer den brauch ich halt, um diesen Death Counter zum Laafe zu krieche. Das is schon relativ kompliziert, muss ich sage. Ich hab extra e neier Charakter angelegt, damit ich meine Spielstand hier net beeinflusse. Un dann bin ich hingang un dann muss mer diese Cheat Engine uffmache. Un dann muss mer quasi de Arbeitsspeicher auslese, um rauszufinne, in welcher Adress die Tote abgespeichert werre von Dark Souls 2. Un dann muss mer 1000-mol sterbe un muss dann immer gucke, okay, was is jetzt die Adress dismol, was is se dismol? Un no de Zeit kriegt mer dann die finale Adress raus. Das han ich dann ach so halwer annekriet, ne? Das hat ganz gut geklappt dann am Ende des Tages. Ich weeß jetzt, wie mer so Ding benutzt, is ja ach mol ganz interessant, muss ich sage. Un ich hoffe, dass der jetzt automatisch funktioniert. 133 stimmt uff jeden Fall. Das hatt ich bei nem Offline-Spiel in Majula bei dem Basilisk do nogeguckt. Un von doher is das doch eigentlich schon mol ganz geil, ne? Ansonschte wär mer jetzt wieder hier. Mir sin jo in diese Höhl hier rinkomme, han uns am Leuchtfeuer versteckelt, weil do war jo zwischedrin, ich glaab, e Elefant un e Nilpferd oder, nee, Zwerg war's, ne? Un do würd ich sage, mache mer do jetzt grad einfach mol weiter, oder? Packe mer de Kopphörer uff un los geht's. Irgendwo, do geht's awwer irgendwie noch weiter, ne? Also ich glaab, hier sin mer rinkomme. Ich glaab schon, ne? Jo, do sin mer rinkomme, ah jo. Un dann gäng's do hinne theoretisch irgendwie ach noch weiter. Nee, do sin mer rinkomme. Oder wie war das jetzt? Nee, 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 do hinne sin mer rinkomme, glaab ich. Alter, ich, kee Ahnung. Bin total lost jetzt. Is awwer ach egal. Ich würd sage, ich weeß jetzt net, ware mir schon mol do owwe rechts um die Eck? Wenn net, mache mer das jetzt. Dann gucke mer wenigstens mol, was dort owwe noch so is. Unglücklicherweise, der werd uns jetzt heere, ne, im Wasser. Alter, ja, hat er wieder mol net getroff, ne? So, der wär schon mol weg. Ah, stopp. Ich muss sage, es komme schon so e bissje. Gehst du jetzt bitte rin? Haut er jetzt wieder ab, jo. Es komme schon mit dem Dege so e bissje Henno Souls Vibes uff. Jetzt net, dass ich dem sei Skill-Level hätt, ne? Do bin ich weit davon entfernt. Awwer wege dem Moveset halt. Oh, do kommt noch e Dritter hinnerhergeschwunge, ne? Kommt noch einer. Ah. Oh. So, tschüss. Jo, was kriege mer jetzt? Nochmol so Großhammer. Nee, die Kriegerrüstung, hallo. Ich weeß net, ob die was taugt, awwer nemmst du das mit uff? Tut das eigentlich? Jo, guck mol, das is lustig, ne? Das tut uff'm Wasser quasi schwimme. So schwer kann dann die Ausrüstung doch gar net gewese sin, oder? Rostige Mastodon-Rüstung. Wie is das so, wenn die rostig is? Taugt die dann noch was oder kann ich die dann quasi fortschmeiße? So, jetzt hab ich wieder die Scheiße. Unne kann ich lang gehe, do kann ich lang gehe un do kann ich lang gehe. Was machst du jetzt? Ich han kee Ahnung, ne? Okay. Das nemme mer mit, ganz klar. Lebensstein, na gut, hallo. Tot. Das hört sich net so vielversprechend an. Felsbrocke. Das is awwer, ach, ich weeß net. Das hört sich alles net so geil an grad. Kommt do jetzt e Felsbrocke runner, oder wie is das? Weil do gestanne hat Felsbrocke. Nö. Hat der zwee Hammer? Alter. Der is uff Krawall aus, hä? Rollen und dann stoßen in den Rücken. Genauso hätt ich's gemacht. Aber es is e bissje eng zum Rolle. Wow. Ah. Und jetzt? Aua. Ja, jetzt hat er gar kee Waffe mehr. Was macht er jetzt? Haut der mich jetzt mit seiner Fauscht? Tatsächlich. Alter, das is aber arg. Ja gut, so clever war das jetzt aber net. Ich spiele e bissje mit dem Feuer grad, ich weiß, ne? Wenn man sich das jetzt mal anguckt, mei rot Leischt is ja ach quasi im Niemandsland. Aber mir müsse e bissje Nervekitzel, weescht, mei Skill-Level is mittlerweile so hoch, do muss ich einfach e bissje Nervekitzel han, ne? Ach, das riecht ach wieder so no Fall, ne? Ach komm, mir nemme Schlabbertränkche. Mer weeß ja nie, was do jetzt gleich noch passiert. Ja, ja. Ja, ja, ja. Vorsicht, springen. Warum springe mer? Wie is der gestappt? Der soll mol vorlaafe. Der soll mol zeige, was er gemacht hat. Aha. Jetzt stellt sich natürlich die Frage, jetzt kenne mer net gleichzeitig vorsichtig sin un den Typ hier mache. Un treffe du mer ach net. Nein. Nein! Ach, du bist doch ein... Ja, Träne han ich jetzt ach. Kann ich mit dem schwätze? Es is jetzt wieder gefährlich, ne? Ja, ich weeß sie net. Gegenstand aufnehmen. Gömmstiefel. Ja, ja. Alter, jetzt komm. Eieiei, was geht denn do ab? Tust du jetzt deinem Kolleg quasi räche? Das hoscht aber schlecht gemacht, mein Lieber. Du musst das nächste Mal mehr komme. Wenn mer so Kollege hat wie dich, do is mer aber wirklich... Ja, jetzt han ich jo do aus Versehen de Gegner getroff un das war gar net beabsichtigt. Ach so, du, jo, klar, du kannst jo, jo, Treppe geh kann der jo net. Han ich ganz wieder, jo, han ich wieder vergess. Aber schon lustig, ne? Was mich nach wie vor ärgert, is, dass ich das Drecksvieh do unne net erwischt han. Ich hab... Nein! Nein! Du warst auf jeden Fall net der Einzigste, der versagt hat. Der Einzigste, ne? Ach so, was mer gern sagt, aber was eigentlich jo gar net gibt, ne? Weil eigentlich is es jo der Einzige. Okay. Hallo. Springen und dann springen. Das glaub ich eher net, dass ich do runnerspringe, ob ich jetzt e Ring han oder net. Das sieht schon tief aus, muss ich sagen. Ach, es is doch zum Mäusemelke. Was soll ich dann jetzt mache? Jetzt geht's do überall weiter un do unne bin ich doch ach noch. Das is... Ich hab am liebste lineare Level. Oder zumindestens lineares Missionsdesign. Dass ich e Mission oder wege mir ach fünf Missione gleichzeitig, aber dann kann ich die nacheinander abarbeite. Un wo du dann genau weescht, für die Mission muss ich das mache. Das wär do ach so. Das sin so die zwee Verbesserunge, die mir fehle. So e Art Tagebuch, wo drin steht, was sin quasi dei nächste Tasks un so e Kringel uf'm Bode, wo du genau siehst, was is jetzt dei Angriffsradius. Wenn du dann noch e Kringel hättst, wo du siehst, was is de Verteidigungsradius, dann wäre mer jo quasi schon wieder genau dort, wo mer anne müsse. Trottel. So. Genau, do unne war mer herkomm. Jo, genau, dann ging's do noch weiter. Sitzt der jetzt mit em Ricke zu uns, oder wie is denn das? Ach so, han ich eigentlich mei Ring noch emol getauscht? De Steinring, das brauche mer net, sondern dene, genau. Un dene, is klar. So, dann hatte mer eigentlich nicht die Ausdauerregeneration, sondern mir hatte hier diesen Es is aa die Sach, ne? Warum is denn der eine leichter wie der anner? Ne, der is gar net leichter. Warum is dann... Du, oder is das quasi, wenn ich ne ablewe würd, hä? Mir hatte doch noch irgendwie einer, wo mir, genau, stellt langsam TP wieder her. Ich weiß net, vielleicht wär's ach gar net so schlecht, wenn mer einfach dene losse mit hier Ausdauer, Regeneration schneller oder so. Wusch. So. Ich weiß jo net, ob der bees war wär, wenn ich jetzt das so net gemacht oder gelöst hätt, aber jo, aber, oder? Drachenamulett, naja, wirklich gelohnt hat sich das jetzt aber net, oder? Bin ich das falsch? Ja, is ja ach egal. Jetzt hammer auf jeden Fall das geklärt. Und jetzt würd ich eigentlich dann halt nochmal do unne gucke, weil do hinne ging's ja ach noch weiter. Vielleicht is das ja gar net so weit, sondern nur so kleeni Höhl, wo de ach e Kist oder sowas kriegsch. Sieht aber schon ach weitläufig aus, ne? Ja, ja. Ja, es macht halt ach Krach beim durchs Wasser laafe, das is ja ach nimmi normal. Au. Der hat aber, au, der hat aber ach e Schlag am Leib. Das is ja ach nimmi normal. Ach, ah, jo, und e Drecksköter kommt ach noch an. Weil ich noch so viel Energie han, ne? Nein! Uh, do han ich Glick gehat. Ich han gedacht, das wär de Ausgang, ihr Leit. Alter, das war jetzt aber ach gefährlich. Eieieiei. Das hätt kenne bees in die Buchs gehe, das do, gelle? Naja, mir han's jo gemeistert. So, jetzt hätte mer hier natürlich so e Haufe Pharros-Dinger, ne? Das Problem an der Geschicht is jetzt natürlich so e bissje, ich han vielleicht eens von dene Dinger, wo ich das nemme kann. Do kennt mer jetzt noch Feier anmache. Und do hinne ging's dann sogar noch weiter, ne? Da hole mer zuerscht mol das hier. Gelbes Kraut, naja, gut. Gelbes Kraut, was is das? Sauerkraut wird hier aus Weißkraut gemacht. Aha. Wow. Was bisch denn du für einer? Duscht du so stinke, weil du so Dunscht hinter dir herziehst? Das gibt's gar net. Sin die jetzt schon am Verwese oder was? Kaum gestoppt, schon verwese se. Naja, gut. So geht's aa net drin. So, jetzt is halt wieder die Frage, do hinne sieht aa wieder nur Fall aus, ne? Jo, ja gut, gibt's halt nix zu hole. Ah, do kann ich bestimmt irgendwo do ringehe, weescht? Und dann is das so Wand, ne? Wo du dann durch kannst. Aber normal, dann wär jo Nachricht uffm Bode, ne? Das schreiwe die jo immer. Komm, mir klettere do mol hoch und dann gucke mir mol. Ja, do kannsch aa net hin. Verzerrte Barrikade, was is denn das? So Zauberding, hä? Alter, das sin awwer viel von derer Sort. Und da kann ich do owwe nausgehe, alle hopp. Aber, ach, aber uff der anner Seit, do war ich ja aa noch net durch. Das is jetzt dann doch umfangreichere Geschicht, wie ich gedacht han. So im Große und Ganze. Ja, und Schlabbertränkcher hammer aa kee meh. Guten Tag. Haut mir zu. Ah jo, hau mir zu. Au, der Schlag kam aber schnell und unerwartet. Jetzt wollt ich grad springe. Stirb. Trotz. Der is jetzt an, wo die komisch Energieleist jetzt wieder is. Wieder am Arsch der Welt. Kann mer do hinne aa ringehe? Ja, und das is mir schon klar, dass ich jetzt so Ding benutze kann. Ach, ich trau der Geschicht net. Ja gut, der anner scheint jetzt net zu komme, ne? Jetzt kann ich das noch net emol do rin mache. Das gibt's doch nicht. Wie kriege mer denn das jetzt an, ne? Warum geht denn das net mit F? Kann mer das net irgendwie noch so uff e alternatives Tasteding lehe? Nee, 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 wart. Der zappelt doch do hinne. Ich heer den doch immer rumramusiere. Do hab ich immer Schiss, dass er angehupst kommt. Tastaturbelegung. Jetzt bräucht mer irgendwie alternative Dings noch für hier, ne? Ich versteh das net, ihr Leit. Ich hätt doch jetzt kenne hingehe und sahn, pass uff. Bestätige is, also wenn hier steht A und dann muss ich F drücke. So. Das könnt doch hier aach gehe. Aha, Enter geht. Wow. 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 Und jetzt? Ja. Keine Ahnung, ne? Nix Genaues weiß mer net. Guten Tag. Oh. Ei, das war vorbei. Das war auch vorbei. So kann ich weitermache. Einfach vorbeischlagen. Einfach ganz energisch vorbeischlagen. Ja, ne? Und jetzt kann ich do nämlich auch wieder net durch, ne? Weil do is hier unne das hier, das Nachricht lese. Jetzt kann ich do quasi mit A gar net durch irgendwie. Blutlache berühre. Nein! Oh. Was war denn das? Han ihr das ewe aach geheert? Das hat sich doch so angeheert, als würd das sich bewege, oder net? Jo, dann halt net. Werd jetzt schon net das Mörder-Item drin gewest sin, wenn do wirklich so was war. Versuch Zwerg. Ah jo, klar. Wege geht jo net. Warum bin ich dann jetzt so langsam? Ah, wahrscheinlich, weil do einer... Oh, fuck. Sieht ihr die Nadel do? Die kommen doch bestimmt auch normal raus, oder wie is das? Aha, so is es nämlich. Laafsche do lang, da kommen die Nadel raus. Das war das komische Geräusch. Ei, schla doch bitte einfach zu. Wow. Das is jetzt schon bees knapp gewest wieder, ne? So, wie nemm ich denn das Ding jetzt? E. Sehr schön. Ja, jetzt hab ich halt keine von dene Pharros-Dinger mehr, glaub ich. Ah, doch. Aber ich... Bedauern. Schalter. Was schaltet der? Gar nix, weil unne halt die Nachricht is. Deswege kann ich en net betätige. Schnitzer voraus. Naja, gut. Wow, wow. Nein! Aua! Titanitbrocke. Naja, gut, das is immerhin mo wat. Ja, gut, ich weiß jetzt net. Das mit dene ganze hier Pharros-Dinger, das is zwar scheen und gut, aber so viel Stecher hab ich jo gar net. Jetzt guck der an, wie viel von dene Dinger do sin. Du kannst doch im Lewe net alle gar ausprobiere, oder? Kannst doch vergesse. Ja, aber für was war denn jetzt do vorne der? Wie gehabt? Hier, der muss hier irgendwas gemacht han, oder net? Oder war das jetzt für nix und wieder nix? Is dann vielleicht do unne noch irgendwo was ufgang? Es würd mich jetzt halt schon interessiere, ne? Und vor allem wär's mir ganz recht, wenn ich das net wirklich umsonst... Ah, doch, guck, ich glaub, das is nei. Das war vorher net. Aha. Aha. Was hammer do? Pfahlstein und glitzerndes Titanit. Is gar net so schlecht, tät ich sage. Mei Dege is ach ball im Arsch, ne? Ja, das is natürlich schlecht. Nicht hier. Was is do net? Ah. Alter. Ah. Na gut, sterbe. Tät ich do sterbe? Weiß ich jetzt net, awwer das is jo quasi der gleiche Weg, den mer vorhin lang geloff sin, oder? Meene ner, wenn mer dann irgendwie so Pharros-Ding macht, dann kommt do irgendwie vielleicht so Brickche oder so was, wo mer dann drüber geh kann? Vielleicht so als Abkürzung oder so? Das wär doch irgendwie geil, oder? Wo war, ah, do war die Leiter. Leit, ich weiß jetzt halt wirklich net, was ich mache soll, ne? Geh ich jetzt do weiter oder geh ich noch nur mol de annere Weg gucke? Und vor allem han ich natürlich ach kee Schlabbertränkcher mehr, also das große Spring kenne mer jetzt eh nimmi mache. Alter, do han ich jetzt schon direkt wieder vergess, dass do Stachele rauskomme. Das hätt kenne ach schon wieder bees in die Buchs gehe. So. Jetzt sin mer hier. Do hinne is eener. Geh mer vielleicht zuerscht mol hier lang. Nicht hier. Das is schon mol gut zu wisse. Ah. Is das so? Anvisiere kann ich net, ne? Is der irgendwie versteinert? Ja, ja, ja. Do is ach noch eener versteinert, ne? Do is, find ich, e bissje eng fer die. Also so wirklich ausweiche kann ich do jetzt hier net, ne? Ach. Ich bin ganz ehrlich, ihr Leit, ich han jetzt gar kee Luscht, gege die zu kämpfe. Do is mir viel zu eng fer die do davor. Frieher wäre se do jetzt die Kante runnergefalle und ich hätt mei Ruh gehat. Guck mol, das Ding han ich ewe ach net gesieh, ne? Aha. Das heißt, wenn se dumm warsch und hosch se alle gar vorher ausgebb, hätt ich jetzt quasi noch mol die Chance. Wow. Alter, pass uff, dass du net rückwärts umkippsch. Ja, ja. Kenne der mir jetzt ach erkläre, warum der ewe quasi, als ich hinner dem gestanne han, fer zuzusteche, so irgendwie net, also zwar getroffe hat, awwer nix abgezoge hat. Alter, hopp, jetzt schlah halt noch emol. Awwer wenn's geht so, dass ich nix davon abkriege. Wow. Alter, pass uff, fall net um. Net, dass du do runnerfällsch. Okay. Den hätte mer. Alter, wo hat denn der das Zeich jetzt angeschmiss? Guck mol. Im Sterbe, do hammer so weit weggeschmiss. Is ja wahre Pracht. Ei, nemm ne doch. Warum kann ich denn den jetzt zum Beispiel net uffnemme? Leuchtfeuer? Ich komm mir grad so e bissje verarscht vor, awwer es stimmt. Irgendwie freu ich mich jetzt, dass ich hier Leuchtfeuer gefunne hab. Geheimpfad voraus. Das würd ja awwer bedeute, dass ich das hier irgendwie uffknipse kennt. Was natürlich net geht. Is klar? Ja, is, ja, schon klar, ne? Hocke mer uns do jetzt hin? Boss voraus, deshalb Vorsicht vor Toxin. Toxin voraus. Boss will ich jetzt noch gar net. Ich würd jetzt lieber zuerscht mol hier überall e bissje rumgucke, falls mer hier noch paar schöne Sache finne, wenn ich ganz ehrlich bin. Ja, jetzt sin natürlich die Zwergepracht wieder do, ne? Do bin ich jo vorhin schon mol unne dasch. Nee, was machsch denn jetzt? Will er unne den anvisiere? So schää von hinne. Jawohl. Ja. Alter. So sieht's nämlich aus. Jetzt kann er uffsteie. Un direkt noch emol. Un tschüss. So misst das immer gehe. Sehr, sehr, sehr schön. Hey Leit, ich geh mol grad zurick. Hier rin. Do kann ich vielleicht gefahrlos noch mol Blick uff die Steuerung werfe. Un zwar, was is en Enter? Weil Enter is eigentlich hier, bestätigen. Misst mer das irgendwie noch uff Tast lehe, die relativ gut zu erreiche is, awwer Awwer was nemme mer do? Alt. Alt. Alt scheint aktuell doch net in Gebrauch zu sin, oder? Guck mol, hier is nix mit Alt. Hier aa net. Oder wart doch. Alt, gehen. Ich kann ach gehe. Tatsächlich, das hab ich noch nie benutzt. Wahrscheinlich brauche mer das, um uns von hinne an die Leit anzuschleiche, hä? Das kennt natürlich sin, awwer was hammer da noch? Gut, Control hammer, glaab ich, aa für irgendwas benutzt. Control, genau, das hammer benutzt, für die Geschichte hier umzuännere. Awwer die Frage is, kann ich net trotzdem, wenn das jetzt wirklich nur dafür benutzt wär, kann ich da net trotzdem hier einfach... Ah, nee. Ne, wie, was? Warum Umschalt und G? Ich will hier. Ach, wahrscheinlich han ich do irgendwie, jo, do han ich, glaab ich, de martialische Angriff, oder wie er heißt. Das is klar, das is schlecht. Is mir das do ewe angezeigt wor? Nee, do steht doch nur linker Umschalt. F hammer schon, G hammer. Was is denn mit C? Hammer C? Ich glaab, C hammer für Springe benutzt, ne? Ja, natürlich. V is aa wieder weit weg. Was is denn do owwe mit dem Dreckfuhler, mit dem eene Axor, mit dem Dach? Das erkennt er gar net erscht. Und die Eens? Komm, mir nemme die Eens, oder? Es is... Ach, geil is das awwer aa net. Jo, was weiß ich. Vielleicht wär's Q besser und mir mache Abbreche uf Eens. Meene, das wird gehe, dass mir sahn, wo war'n das? Hier. Dass mir sahn, hier mache mir die Eens hin und do mache mir es Q anne. Ach, es geht jo net. Muss ich jetzt dann Q mache oder Eens, wenn ich das do abännere? Das is awwer ach kompliziert, ihr Leit. Ich weiß net, wer sich den Shit hier ausgedacht hat, awwer clever war der net. Nee. Nee, Eens. Zurück. Ja, es is noch immer net geil, awwer ich glaab, es is... Mir nähere uns langsam ener Tastebelegung, wo mer sahn könne... Is der jetzt tot? Den han ich doch tot gemacht, oder? Jo, alla hopp dann. Awwer mir nähere uns langsam ener Tastebelegung, wo mer sahn könne, okay, das könne mer so losse. Finn ich. Ja, schad. Das sin halt e Haufe von dene Pharros-Dinger, ne? Du weesch halt net. Das sin jetzt zwee, ne? Eener wär mer grad genug. Am liebschte wär's mir halt, es würd einfach aach noch uf F lehe. Und ich versteh halt net, warum das net machbar is. Sehr schön. So gefällt's mir. Ja, und, ja. Oh, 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 oh. Wow. Du muscht halt aa noch... Oh, fuck, das war knapp. Oh, Alter, mach dich mol locker. Du muscht halt schon uffpasse, dass du net irgendwie rickwärts dann runnerhupst. Du, ach, guck mol, do is aa noch so e Ding, mitte im Bode. Das hätt ich jetzt überseh, bin ich ganz ehrlich. Hier. Lügner voraus. Jo, ja gut. Is halt die Frage, ne? Steckst du das Ding jetzt do wirklich rin oder net? Der ee saat Lina, der anner saat hier. Sieht schon so aus, als kennt das ufgehe, ne? Awwer du weescht's halt net. Is halt wirklich, es is, ich weeß net, es is einfach ärgerlich und beschiss. Es is, annerscht kann ich das jetzt eigentlich ach einfach net sahn. Warum muss mer dann quasi annere Leut die Spielerfahrung so mies mache, indem mer do dann immer so Bullshit verzählt? Ich weeß net, das muss doch eigentlich net sinn, oder? So, und jetzt han ich mich mit Alt angeschlichen. Was passiert? Nix. Es hat sich trotzdem umgedreht. So war ich awwer schon, ne? Ja. Ich weeß net, is das hoch? Kenne mer uns do einfach runnerfalle losse? Sieht awwer schon hoch aus, ne? Ah jo. Ah jo. Und vorbei. Is das jetzt... Nein! Ich wollt grad froe, is das jetzt e Ratt oder is das e Hund? Ja, jetzt is awwer ach egal. Dann renne mer einfach do rin. So, pass uff, do ware mer aa schun mol. Wie mer do hinne jetzt annekomme? Wahrscheinlich müsse mer jo hingehe un müsse dann, ah, sehr geil, die gewwe Fahresdinger. Ei, wo is dann der anner Köder? Kann ich grad gebrauche. Mei liebi Pest, wo bisch de dann? Ah jo. Ach, der war jetzt knauserig, ne? Muss jetzt, nee, jetzt passen Se mol uff. Muss ich vielleicht hier hochklettere un mich dann dort owwe irgendwo runnerfalle losse? Do sin noch so Köder. War ich schun gemeent, zwee wäre das, war das drei? Ich bin doch do vorhin schun mol lang gang, do ware das doch zwee. Jetzt hat der mich noch net emol getroff, der arm Köder. Sehr gut. Sehr, sehr, sehr gut. Ich bin einfach göttlich in dem Spiel. Kuckuck. Kuckuck. Wow. Noch emol, noch emol. Nein. Tschüss. Ach, ich bin einfach so gut, ey. Bin so gut bei dem Spiel. Kann net lang dauere, dafür nippel ich wieder saudumm ab. Einfach nur, damit's mich Lüge straft. Aber ich han's ach net annerscht verdient. Bin ich ach ganz ehrlich. So kann ich aber danach damit umgehe. Außerdem wissen er ja, wie's gemeent is. So, jetzt passen uff, do hinne is das. Das heißt, wenn ich jetzt emol hier ums Karree renne würd, do darf ja eigentlich keiner mehr sin, der uns uff de Keks geht. Aber der Absatz, der is e bissje weit vorne. Do fall ich dann net uff den. Ah, oh. Doch, du, guck, pass uff, wenn ich jetzt do hin, das geht. Genau. Fackel, na ja gut, brauche mer jetzt halt net, aber is egal. Hurra, zäher Feind übrigens, der wahre Kampf beginnt. Versteh ich net, aber is ach egal. Mir gucke mol, wo das Ding hier hingeht. Hä? Sollt ich das jetzt net gesieh han, oder is das ach durch dene Pharus-Steen, dene eene uffgang? Aha. War vorbei. Alter, was hat der dann für e Schlag druff? 180 Grad Drehung oder was? Ich glaab, es hackt. Was? Heiliger Feind voraus. Ach nee, nur Heiliger. Was geht do ab? Visionen Dresche. Vorsicht, Unachtsamkeit. Labyrinth voraus. Versucht was? Versucht Mumm. Visionen reines Glück. Mir sin jetzt, glaab ich, hier runnerkomme. Oder do drüwwe. Ich glaab, hier sin mer rinkomme. Oder? Mir leid, ich weiß jo net. Ah, genau. Do sin mer quasi dann weitergang. Wenn mer net so langsam werre würd in dem Wasser. Gut, aber es is eigentlich schon realistisch, ne? Wenn mer mol so ins Meer geht und dann tut mer ja ach schon e bissje schwerfälliger laafe. Also es is eigentlich schon relativ realistisch. So, do sin mer ewe rauskomme, do hinne. War do net irgendwo jetzt links noch irgendwie e Ingang, hatt ich gedacht? Weil ich war doch ewe an irgendeem Ingang gucke, wo nix gestann hat. Also nachrichtemäßig. Ah, ich weiß es ja ach net jetzt. Ach komm, mir nemme mol Schlabbertränkche, mer weiß ja nie, was passiert. Do sin mer dann wahrscheinlich herkomme. Do wär dann quasi noch mol e Leuchtfeuer. Ah, kee Ahnung, dann kenne mer uns dort ach einfach nochmol anhocke, oder? So, das war's für heit noch emol. Mir han uff jede Fall schun emol e Teil vun der Höhl gesäubert. Mir sin noch net ganz durch, beziehungsweise noch e, zwee Stelle, wo mer nochmol e bissel genauer gucke müsse. Awwer so im Große un Ganze han mer schun emol e guter Teil vun der Höhl gesäubert. Un beim nächschte Mol gucke mer mol nochmol e bissel genauer, ob uns noch das e oder annere uffällt. Ich hoff, ihr hattet e bissel Spaß. Vielen Dank fürs Zuschauen un mir sehn uns beim nächschte Mal. Bis dann. Ciao.